cehar chuig an bhfuil muid a tafadú tá. Hello chuirde bríon an seo, just géirí cúpla focail rinsliv an cinenne a rinne an EPA san Astaíochtaí faoi stúr Donald Trump. Deire a chur leis a gcinenne go gur an Astaíochtaí ó cháir isteach chláinte an duine. Nus ní rud é seo a chur is deire le dlíonaí éráid san Astaíochtaí. Go díobhann níor rinneadh rátas dlíthúil de seo go dtí bhliain 2009 faoi réimeas Barack Obama. Ach siad a rinne an cinenne sa bhliain 2009 ná cuachtathirt don EPA srían a chur táirgíocht carnaí nach rá ag clú le rialachaí Astaíochta mar beléir go raibh Astaíochtaí ag déanamh damáiste do chláinte an duine agus don éráid i gcuitinne. Agus leis an rátas seo bhí an rialtas inán cinntiú gomach déantóirí cáir ag clú le bonrialachaí éráide. Gan an cinenne sin ní bheidh éon íochail déantóirí cá clú le rialachaí Astaíochta mar de réir rialtas na Stáit Aontaithe ní chuireann na Astaíochtaí isteach chláinte an duine. Ní bhaineann sé seo ach le cáir. Is cosúil go bhfuil reachtaíocht eile ag rialú Astaíochtaí ó stáisiún cuachta ach faoin rialú seo b'fheithfear an na rialúchain na stáisiún cuachta tharraingt siar freisin. Mar a thuig fí tá fearg an domhan eagraíochtaí glasa na Stáit Aontaithe. Tá rionsdaoine John Kerry, Barack Obama na measc ag rá nach bhfuil sa chinne seo ach bronntanas do na trúilleóirí saibhre. Is dúirt an rátas i 2009 go raibh an méid gásnaí taobh domhan, le cad é an termar sin dóibh gás capaitéasa sin é. Go raibh na gás capaitéasa san atmosfér ag chur isteach chláinte agus leas an phobail. Agus dag sin go raibh an EPA inán teorann a chur leis an méid Astaíochtaí de gás capaitéasa a bhí teacht ó cháir. So déir Donald Trump agus an ceart aige gur bé seo an gníomh déirialathe is mó a riamh is dar very ceann. Ceann mór dar leis más
cáslecht an timpplacht. Sin tá sé ag rá tá sé á rá amach gur go bhfuil se spáint na méide láid agus a baint tainmh as. So sé sa Barack Obama fog for an rialú seo pobl very ceá gan sábháilteacht sláinte agus gan a bheith an trid in ahrú éráide. Wathe le airgid do thionscail na mreoslaí intaise. Dúirt John Kerry go bhfuil se seo neamh very ceannach. Tugann sé rialú orwelliach seo agus nó tugann sé le fés agus an ceart aige go bhfuil go ndéanann se seo domáiste ní amháin do phobal very ceá ach do dhaoine agus réadmhaoin timpeall an domhan. Mar mhór seo chuireann se seo ceall freisin ábaltocht an rialtais trúiliú a rianú, a chóiriscú ná a theoranú. Ní bheidh eolas agam faoi níos mó. Hena féin tá sagan sé sin deir eolaíochtaí gur bé iompar an foinse is mó trúilethe san na Stáit Aontaithe. Fógraíodh seo sa teachbán inné nuair a thug an tuachtarán agus riarthóir an EPA Lee Zeldin ócad presa in orda siad cóirthaí ag rá airgid á sábháil $3,000 in Italy agus airgid sábháilt ina iomlán $1.4 trilliún nó do cins mar sin. Nó amadí sin chufar an aondaí seo láiseach agus ní bheithfar an ána chur a bhaim feadhmhaid. Sé sin níl an seo níl sa gníomh seo ach iirecht ó rialtas Trump an scéala athru agus na ceannlínte a tharraingt ón tubaist in Minneapolis agus nó ón tubaist in Munich freisin. Is léir go bhfuil tíortha an domhan, tíortha an domhan hir ag teachtaí chéile inagh gníomhartha na Stáit Aontaithe agus in áit pobl very ceá bheith feiceáil céard a tharla in Minneapolis sin gur bhéigean do ice na trúpaíonn sin a tharraingt siar agus go bhfuil na Stáit Aontaithe ag fáil cáine géir in Munich tá domhan a caint faoi Astaíochtaí na Stáit Aontaithe. So fair play do Trump as a seft meáin cliste a dhéanamh ach ní bheidh feidhme bé leis an gníomh seo chuirí sé Americá trína chéile agus faoi nám a rialaíonn an cuairteoachtarach an cuairteoachtarach ar a hon nó ar a ina by Trump i miú an teachbán agus ní thiocfaí tád as. Is mór a trúbh go bhfuil sé ag imirt cártaí leis an éráid. Sé sin tá sé ag ag sprí leis an éráid ar wathe len achtas poiblíochta féin. Mór a trúir sin. Well, ce cho fad bhfuil mé ag tafadú
dé nóid sílam go leor sin ní dóilm go mín daine bean ó na fi an seo níos foiitina dé nóid, so tásúla go gohhain sih tanmh as sin agus go mééis siú beanúisteach a ríis am chiid. Ámór ga chéine agus feice me ar bála ríis sih. En is kan me fáil me chuna sé seo stoppa.